Milai kena tinta paise de. Aru guys, apni khan sabi na, charkona bi eman ase. Wow. Charkona. Organic de. Hi guys, welcome back to another video. Aru guys, apni khan kina ase? Apni khan bhal hoise le, moi bi bishi bhal ase. Aru aji toh weather bi eman bhal nai. Aru ami khan eni evening ride ja ase. Eni bagan te na, eni kokai la bagan te evening ride ja ase. Eni tai kiba trap bi banai na ase na. To tai trap banai kena bi ase, aru tai la banana la kheti bi kuri kena ase na, banana plantation bi kuri kena ase. Etu karne banana plantation khan bi sabo, aru tai trap banai kena ase na. Aru eni jowa khan dhoribo na nadhoribo etu bi sabo. Aru anyways, I love you. Eni kilo jai na sai sabo. Aru bishi thanda ase de, ki sabo. Aya. The weather is too cold, man. Please subscribe to the channel. Uncle para kiba kobo de etia toh, please subscribe kori de, toh please subscribe kori dibi. Please subscribe ta suya kamo. Moi etin jiu. Tali oje etia ni. No, moi etin jiu. No. No. Tali oje. Okay guys, so etia toh ami khan evening ride ja ase, toh apni khan eni moi logote ahibi, moi apni khan ke dekhai dibo kote ja ase. Aro uncle para please subscribe kori chale kiman bhal hobo na. Please, please subscribe ta ni zoba choma. Please subscribe. Subscribe. Okay, please subscribe done. These people are enjoying. Yay! Woo! Bye bye. Thank you. Okay guys, finally ami khan ahi kena pungchi jaise. Promise pai ka ta mon nai tane king rasha lo je. Uncle bi eman handsome dikhi ase. To sala, tai koa to grandfather hoise koa ase. Hoilebi kya bi eman jawan ase to, eman smart ase, eman handsome ase. Kangana mona. Okay guys, finally kokai la bagan pungchi jaise, aru kokai la bagan te eman bhal ase, apni khan sai lobi. Aru etu khan toh guava ase na, motaram koi na. Etia toh bacha ase. Warsen, etu lychees kanang. Etu lychee ase hola. Apni khan comment section te kobi de. Woo! नज़ारा तो कुछ ऐसा है guys, फिर भी आज का मौसम तो इतना अच्छा नहीं है ना, बहुत ठंडा है, बहुत ठंडा है ना, इसलिए व्यू भी इतना अच्छा से नहीं दिख रहा है, फिर भी कोई बात नहीं है। Bagan te eman bhal ase de guys. Aro etu khan toh orange ase, aro niche te toh banana bi ase, apni khan ke piche te jai kena dikhai dibo. Guys, finally pungchi jaise. Wow, banana toh. Oh, tai la bagan te para ulai de banana toh. Eman bhal ase. Amon na khichwa tali bhal ase. Apni bi ulai na khabi aro khai na taste kurina sabi, mitha ase na tenga ase na. Kotha sa mo, kina ase? Bhal ase na? Mitha ase na? It's too sweet, right? Yes, let's go mo. Hey, Tamu. Look here, look here. Don't run. Sabi na, etu toh banana la kiba ase de, bagan ase de, eman bhal ase. Aru etia toh murgi khan dana di ase. Wow. Jungle la murgi nishina ase na, guys? Eman bhal ase view toh. YouTube sa rakhi jaga je, malik je. हम भी बनाना एक बार खाएगा और टेस्ट करके देखेगा कैसा है। Aram sa rakhi bela molo. हम भी एक बार निकाल के दे दो। Oh, thank you so much, ha. Bishi mitha ase de, ki misa hobo. Aro organic ase de, ami khan eku chemical ena fertilizer use nakore de, organic. Aro guys, apni khan bi sabi na, yate toh guava bi ase, guava bi olai na ase na. Hoile piche te ulai na khabo. Hoile piche te bagan na kachai ase na. It's too sweet, man. Bishi tasty ase, bishi mitha ase. Okay guys, etia toh ami khan etu trap toh sabole jai ase. Kiman pabo sabo. Dangor wala paise hoile bhal, jungle la beli na. Ele chutu chutu pabo nishina ase la. Jungle beli toh nathaka hoise koa. Eman dur bi nohoi, ini ami khan la bosti la osor te na ini bagan na, bagan te aise. Banana la bagan ki ki na mix cultivation kuri kena ase yate toh. Apni khan dikhibo paribo, etu toh orange la ase, aro piche phale toh banana plantation. Aro guys, yate guava eman, ekta khabo de moi bi. Bishi mitha ase de. Eman ase guys, apni khan bi sabi. Pa nai na? Khaise. Acha, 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 acha. Paise hoile bi kiba para khaise la na, jiria paise la na. Bhal para lagai dibi. Aro guys, trap tu eman lagai kena ase hoile bi ekta bi pa nai. Etu bi ekta bia khobor ase na. Saili cholo. Sada kana ana chi kana. Pa nai koise. Etu kiba misfire hoise koise. Unlucky thakise. Etu chua toh lucky thakise. Ramni shi bia la mu, kota sa la. Banana khan sabi na, guys. Eman ulai ase. Ajikali farming kura bi bhal ase de, ki misa kobo. Aro guys, etu khan toh tamul la kiba ase de, tamul la ghas ase de, betel nut la ghas ase de. Aro guys, moi la piche te sai na, eman banana dangor dangor ulai na ase. Eman niche te ase hoile bi pabo na napabo sabo. Pabo, pabo. Milega na nahi milega, dekhega. Kyunki hum log trap laga ke rakha hai na. Hamara Hindi bhi bahut kharab hai. Aro guys, apni khan sai na, coffee bi eman ulai ase. Wow, what a beauty. Coffee bi lagai kena ase de. Khan bi bhal para sai lobi, etu toh kiba rushi para trap banai na ase na, apni khan bi sai lobi, etu tar para na, etu cable wire para yate para lagai kena ase toh. Toh by chance kiba bili, jungle bili etu khan ahisile na, yate para eni phasi jabo. Actually, Naga manu khan na, ena kuri kena ami khan hunting kore de. Adventure kuribole aise, hoile bi eku pa nai, unfortunately. Aya, aya. Hoile bi niche phale jai kena sabo, niche phale toh pai kena bi thakibo pare. Ki jane na. Kismat bhal hoi jale dangor bi pai kena thakibo pare. Hoile bi etia tak toh eku pa nai de, bia nahobi de, guys. Aro guys, kokai la bagan te pineapple bi ase de. Hey guys, yate bi ami khan kiba trap banai na ase. Paise de yate toh. Etu pai kena ase. Woo! Ekta chua paise de. Woo! Etu paise de. Etu ndore eskarang ase, eskarang. Jungle la chua. Etia to moi trap lagai kena sabo. Tong thika nang. Atu lam tu. Lam ho sa to na nang. Khali ektai pai kena ase etia tak to. Etia karne to ektai pai na ase, apni khan sai lobi, eman cute ase na. So cute. Wow. Ha. Eman khushi paise. Ekta pai kena na. Okay guys, yate bi ekta pai kena ase, moi olabo etia. Etu ase de guys, etu ase de. Finally guys, etia karne to duita pai kena ase de, duita chua. Oh, yate bi ase loi pa nai ho. Sai li jalo. Guys, aro yate bi squirrel ekta pai kena ase, apni khan sai lobi. Squirrel ase de etu. Squirrel. Etu ase de guys, squirrel. Woo. Milai kena tinta paise de. Hai na? Milai kena tinta paise. Ani pini si kana hona. Okay guys, ami khan trap to 20 upor lagaise na hoile bi khali tintai pai kena ase. Aro etu to squirrel ase de. Aro etu duita to jungle la chua na ami khan khai de. Aro guys, etu to squirrel ase. Etu to bishi vitamin ase de. Kile ane ami khan etu soup banai na khabo na to moi soup banai na khabo. Kile ane etia to moi la health bi eman recover hua nai na. Aro moi to soup lage na to moi mangibo aro moi etu to moi soup banai na khabo. This is squirrel la. Aro etu duita to kiba jungle la chua ase de. Tinta paise de, guys. Eman khushi de moi. Ohole! Woo, woo, woo. Woo, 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 woo. Ohole! Ole, that's the car. Ohole! Na chilai de ami khan jungle de chile na. Forefathers khan para na chilai na aise na. They used to do like that, right? Our forefathers, they used to do. Oh, let me carry what I say. Etia to guys, ami khan kiba, oh, ki kobo, banana lobole jai ase de. Banana. Yu tita no chila kana ana to. Aro guys, etu to murgi la ghor ase, apni khan ke dikhai dibo. Hoile bi murgi khan to etia to bahar te ase hola. Ekta bi murgi nai. Oh, finally. Ni sikma je, mo je. Khushi paise? Khushi paise na? Aro guys, apni khan sabi na, charkona bi eman ase. Wow. Charkona ekta loina khai sabo. Woo. Organic de. Wow, organic bishi mitha ase. Wow, guys, etu rose flower eman sundor ase na. Just like my ex-girlfriend, she also very beautiful, okay? I really miss her. Aro banana tu ase, banana. Just like sniper. Sniper ase, na? Kheta, ako tu lani se. Thua dak ma, thua dak ma. Te kude the kola, uji thua dak ma jule. Acha aro lo thua. Thua mera. Ha, ko ni kong si ni. Amu le men si lo si tsingi jo. Lo si jo. Te te so so ga no ko de. Lo ron to ko ya, ni so ja la ne jo. Nice rifle. Air gun ase de, libi to airsoft rifle na. Wonderful automatic assault rifle. Thamali korise de, air gun ase de to. Hindi chiriya mara la na. Aru guys, etu to telescope ase de, sobse dam la na. To moi sai sabo. Uzur dikhi de. Au si. Ala menya na ngala mo de jang jang. O jang lo ya jang ni je lo. O du pusti kan na kya sa. Mucha de view to mucha rai na. Okay guys, tate etu jungle la pi na, etu ami khan pole sak koi na. Eman dangor ase. Okay guys, moi finally ghor te aise aro moi la papi la naam toh finally Charlie rakhi dise de. Ano, Charlie sa daga na? Charlie. Okay guys, aji moi la vlog toh yate para khatam ase. To apni khan khushi paise le morom para like kuribi, subscribe kuribi. Aro chua toh moi ke di dise, etu karne moi soup banai na khabole ase. To aji la vlog toh yate para khatam ase. To apni khan please morom para subscribe kuri dibi de. Thank you so much for watching my video. And my cute puppy name is Charlie. Charlie Kikon. Mwah.